hamya saya. IPFT khainai Tiprasa bo ani takhukno, BJP khainai Tiprasa bo ani takhukno, CPM khainai Tiprasa bo ani takhukno, Congress khainai Tiprasa bo ani takhukno. Aboni bagwi jesa party bono khlaidi Tiprasa hwnkhe no chwng hamjakna nangnai. Hamjakmani bisingtwi se chwng thansa wnglainai. Tumung jodi no nwng tini power tong hinwi ano puk sari puk bui rwbaikha, salsa ani bo to power phainai ble. Ang bo nono puk sari puk bui rwkha hwnkhe aro tei hamjakmung da tongno? Aro solution da mano? Aboni bagwi chwng kunu din bulaiya. Chwngno Maharaja kunu dino bulainani yak tesani kunu dino phwrwngya. Bo sabo. Bo bujiya wngwi nono bui tong hwnkhe chwng bujornai ta bono. Tangwi ano bui hinwi ang tei bono thang buinai ba. Chini o Tipra o omtwi phwrwngmung kwrwi. Aboni bagwino chwng Maharaja ni Tipra, chwng wngkha Tipra, chwng Tipra ni kok sanai, Tipra ni samung khlainai hinwi bwkha kaham bai chwng joto thansa khlai chwng khorang ma tisanai. Chini khorang tisamani kaisa sur tongo, pal hinkhe sal. Pal hinkhe chwng sal nuklainai. Phiyaba khoroksa tei khoroksa khibiwi chwng kunu din joy wngwi maya. Aboni bagwino IPFT khainai Tiprasa bo ani takhukno, BJP khainai Tiprasa bo ani takhukno, CPM khainai Tiprasa bo ani takhukno, Congress khainai Tiprasa bo ani takhukno, chwng jotono hamjago. Phiyaba politically nwng jodi nai thangkha hwnkhe chwng ma chernai, dophani bagwi samung khlaikha hwnkhe bo political party chini bagwi kok sa, bo leader chini bagwi samung kaham genuinely samung khlai, abo chwng khoroksa Tiprasa wngwi chwng abo naisai tongo. Chwng ma uansuknai takhurok, CM candidate rijak, bubagra reject khaio. I don't want. Tangwi ani borok chapjak ko. Ani leader no ang achugwi maya ko thansa khai. Ani leader no thansa kok khnai maya ko. Ang political party o habwi ang CM cha phano ani thani abo tamo mungsa mulya tongla. Ani borok no chang chabwi maya hwnkhe. Taisa, Jharna Das Boidya ni tabuk jodi MP bini seat paikha hwnkhe, bini niyat paikha hwnkhe, aro bo haino hai Maharaja Rajya Sabha ni MP seat ni offer rwi bono Kendro Montri swnamna bagwi BJP rok offer rwo. To Maharaja naiya, reject. Omo hai leader borok mankha ba je jaga top top post yaphar tongo bo naiya hin sanai. Tangwi naiya hin sa. Bo sao. Ang tumung jodi no oro Kendro Montri wngwi 5 bosor wngwi chawano. Phiyaba ani dophar tabo chapjak ko chila philangjak. Ang sabni bagwi montri wngnai. O kok sao. Aboni bagwi bubagra. Tipra Motha khlaiwi, chwng NGO khlai, jonosadharon seba khlainai. Ang obono sana muchungo, obono muitu khlaina muchungo, jeta kubui kok bastobo chwng choli thamani. Thanai bosoro, 2000 jorabo, corona virus wngwi lockdown ni period o chwng saimano. Lockdown ni period o chwng jotto biriman manjak, je chini phatar hao job khlai tongnai, phatar hao pori tongnai, kwbangma chini Tiprasa lukurok biriman nangjak. O jorao chini bubagra tumung jodi bwchaya hwnkhe, phatar no hoite Tripura o tunani tumung jodi bwchaya hwnkhe, chini bubagra tubuya hwnkhe, chini Tiprasa ordek no nogo sokpaiya. Chini Tiprasa ordek no nogo sokpaiya, corona virus manjai chwng aro kabui ma phaibai kamung. Phiyaba bubagra tongmani bagwi, bubagrani kubui naharmungni bagwi, bubagrani mayani bagwi chwng tini Tiprasa nok kaham khlai sokpaikha. Abo belaino chwng bubagra hambai ribo ribaiya. Bini samungno chwng bolaibo bolai chwng khoroksa Tiprasa bwsa wngwi. Aboni bagwi bubagra thaisa kubui kok sawi dophani bagwi kok sai rikheno, dophani bagwi samung khlaina bagwi kok sai rikheno, bubagra no khai media rok eba wanjwi media rok communal swnam khio. Thik ase, bubagra se chini dophani bagwi kok se communal wngo hwnkhe, amra Bangali rok ki dophani bagwi kok samani, amra Bangali ki communal da? Ha? Tang communal ni bono siya? Phiyaba, buini dopharok bubagrano kirimani tongo. Tang kirimani tongkai. Je kubui kok, je evidence o hani bini nogo chopjagwi tongo. Bono tabuk twrwk twrwk tikhlai bo fight khe tongo ain bai. O jorao chwng gori Tiprasa kha siwi logi riya hwnkhe, chwng sabo logi rinai? Aboni bagwi chwng thansa nai, chwng peaceful khlaiwi chwng dopha bai dopha hamjagwi chwng bwskangni samung khlaina naio. Aboni bubagra tamo sa? O state ni president tong tong phano dophano hamjagwi dophani bagwi kok sawi bo puila jati ulo party hinwi bo slogan rimani tongo. Puila jati ulo party ni meaning tamo? Puila jati ulo party ni meaning hinkhe omono je chwng saimano. Jesa party phano khlai di. Nwng puila jati tumung jodi hanang pinang khlaijak tong hwnkhe, bupre sapai khlaijak tong hwnkhe, party no pogwi nwng jati ni kok ma sanai. Abono puila jati ulo party. Aboni bagwi bo jephuru chini dophao chacha rara birma nangwi tongkha, aphuru bo chini dophano mukti rinani bagwi bo NRC file khlaikha Supreme Court o. Aphuru kwbangma Congress ni netarok, buini bongsoni netarok, borok aphuru bubagrano kasukha. Nwng tumung jodi no o Congress ni president seat o tumung jodi romwi tongna muchungkha hwnkhe, nwng NRC case khaimani Supreme Court o abono nwng withdraw ma khainai. Bubagra tamo sakha? Ang agini simino rajniti khaio oro dophani samung khlaina bagwi. Ang agini simi rajniti khaio oro dophani kok sanani bagwi. Ang oro rangni bagwi ya, podni bagwi ya. Bubagra ki rangni bagwi samung khlainai? Bubagra nijini pocket ni 30-40 lakh rwi party chalogwi dophani bagwi samung khlaina bagwi kok sana bagwi bo tini ongkhoro. Nini a 30-40 hajar nini monthly beton bagwi bo samung khlainai? Bubagra omono uansugwi tini jephru bono mana khlaikha, NRC case file khlaimano withdraw khlaidi, tumung jodi nwng Congress ni president tongnani muchungkha hwnkhe, hini jephru bono oppose khlaikha hwnkhe bubagra logi logi resign letter rwi chirwi Congress ni ongkhor phaio. Amo hai neta chwng kunu dino nukha. Je jagao chwng panchayat ni chairman eba member se koknani resign rwnani chini sahos kwrwi, chini phan kwrwi. Pun kaisa, tok kaisa, takhum kaisa mayano kirijagwi. Tini bubagra hai state ni president. Bo tini sara India o respect manwi tongo. Bo tini sara India o omo hai top leader ni position o tongo. Bo tini Rahul Gandhi tongo jodi central ni president norjagwi thangkha hwnkhe a president post o thanani bini sani capability eba joggo tongo. Omo hai leader tongo je dophani bagwi amswk sacrifice kok sai tongo hwnkhe. Chwng tini Tiprasa bwsarok tini o hani rajani bongsorok tini sakno rajani bongsoni porichoi ri tongwi. Tumung jodi bubagra choba riya hwnkhe tei sabo choba o.